Na, nú fer Ómar Ragnarsson í loftið. Sólin baðar, vettvang fjórðungsúslita, spurninga þáttar aðeins skettu betur. Þetta er heimavöllur, menntaskólans í Kópavogi, gestirnir Verslunarskóla Íslands. Hér verður líka HM, kannski ennþá meira fjör í kvöld. Íþróttahúsið Smári í Kópavogi og geysileg stemning strax í salnum áður að byrja. Og ég tel þá niður eins og áðan. Einn, tveir og þrír. Eru rækjur krabbadýr? Nei. Rátt. Hver er þjóðar var listmaðurinn Matís? Franskur. Rétt. Hver er forsætisráðherra Finnlands? Eskará. Rétt. Eftir hvernig skáldsagan Hús andanna? Íslenskur meðaljandi. Rétt. Hvað leika margir leikmenn eins íshokkilins inn á vellinum í einu? Sex. Rétt. Hvað heitir kauptúnið á Borgarfirði eystra? Búðareyri. Hvaða ár var biskupsstóll á Hólum lagður niður? 1800. Rangt. Af hvaða eldstöða tegundir skjaldbreiður? Dingja. Rétt. Hver er formaður knattspyrnu sambands Íslands? Ekkert Magnússon. Rétt. Hvað merkir orðtakið að vera stuttur í spuna? Vera fúll, reiður. Rétt. Eftir hvernig leikriti kjöt? Júli Hansson. Rangt. Hver var upphæðlega merking áfengis heitisins? En semst þetta sultur eftir Knut Hamsun. Þá sjáum við mynd. Hinn 24. november 1859. Þetta er Charles Darwin, hann fór með skipinu Beagle, skip hennar hennar hátignar, Beagle þá, til Galapagoseyja, þar sem hann komst að ýmsu varandi dýr. Þróunarkenninginu? Setti hana fram og skrifa bókina Uppinni tegundana, sem er eitt frægasta vísindaverk fyrr og síðar. Hann er breskur? Breskum síð. Hann er enskur og... Já, þetta er allt saman hárrétt. Hörku spennan, þá að fjórða spurning, hvað heita vinnuveitandi Homers Simpson? Hérna, vinnuveitandinn heitir Burns, aðstoðamaður hans heitir Smithers. Hann vinnur í Kjarnorkuverksmiðju, eiginkona heitir Marge, Börn, Elisa, Bart og Maggi. Og þýðandi þáttana er Ólafur B. Gunnarsson. Það er Matt Gröf. Hefur títt með miklum ágætum? Já, þetta við, sko, þegar við ekki... Takk ykkur fyrir hólið. Ég takk ekki, já, við þökkum fyrir þetta og við viljum ekki láta ykkur halda áfram vegna þess að þá höfum við ekki á neitt að horfa, við förum að stóra á strandbyrði eins og þið gerir, reynilega, en þetta er alveg hárétt! Hver voru? Mattías Jökkumsson Hallgrím Pétursson. Það var ég! Já! Hvort telst þíamín til B eða D-vítamína? B. Hvað sagðirðu? B. Rétt. Hver er orkumálastjóri? Jakob Björnsson. Rétt. Hvað heitir forseti Mexíkó? Setíó. Rétt. Hvað heitir nesi milli Öxarfjarðar og Skjálfanda? Tjörnes. Rétt. En átti þó fjármark á Íslandi sem að þrý rifað í þrý stíft og þrennar geilar ofan í hvatt. En sumir segja að í stað þrennra geila eigi að vera 13 rifur. Er þetta kölski? Þetta er anskotin sjálfur bara, það er kölski að það er verið þannig að. Við þrengsla veg rétt á hann kemur niður í Ölfus er hellirinn sem mun vera einn lengsti hellir hér á landi utan Hallmundarhunds. Hvað heitir hann? Raufarhólshellir. Og það var rétt! En úrslit af að segja þetta árið þau að 48 stykki 21 gefum því gott að. Þetta eru frábær lið og líka aðstofamennir ekki síri. Þá komið að leyni gestinum okkar. Klukka á skjánum telur niður og hún fer í gang núna. Kall, skemmtikraftur? Nei. Er þetta Stefán Jón Hafstein? Nei. Ja.
Önnur vísbending tvö stig, við sjáum þá aðra mynd. Þetta hringlaga mannvirki við hlið mikilfenglegrar dómkirkju í borginni sem með spurt. Bygging þess hófst árið 1174. Hver borgin? Það Vesló. Þetta Písa. Það rétt. Við sjáum mynd sem verður til á skjánum hvort lið má reyna að giska tvisvar á hvað verið að teikna. Hvað þetta? Kaffikana. Það rétt. Þetta Smith, stofnandi mormóna. Það rétt. Hver verndari skátahreyfingarinnar á Íslandi? Forseti Íslands. Rétt. Hvað nefnast kvendýr hvítabjarna? Birnur. Rétt. Hver formaður stéttarsambands bænda? Ari Teitsson. Rétt. Hvaða íslenska hljómsveit lék fyrir Kínverja árið 1980? Strax. Rétt. Hver var húsbóndi Sancho Panza? Don Quixote. Rétt. Hvaða tungumál tala flestir í Kosovo? Albönsku. Rétt. Hvaða jörð stundum nefnd skriðfinnar? Eistar. Rangt. Hvaða skepna í merki Miðneshrepps? Rostungur. Rétt. Hvað 0 gráður á Celsius, margar gráður á Fahrenheit? 32. Rétt. Á hvaða hljóðfæri leikur Bryndís Halla Gylfadóttir? Selló. Rétt. Hvað Efnahagur Japans, Kóreu og Indónesíu hefur mátt þola þrengingar undanfarna mánuði. Gjaldmiðlar þessara landa hafa fallið og ekki enn útlit fyrir að breyting verði þar á. Hvað nefnast gjaldmiðlar þessara Vesló? Það ekki yen og von. Og hérna gjaldmiðlinn í Indónesíu heitir rúpía. Þetta rétt. Þetta rétt. Fjöl liggur á borði. Upp af báðum endum hennar rísa standar. Á milli þeirra öxull sem getur snúist. Vesló. Þetta hljóðriti? Og hérna Mors, fann hann upp. Edison. Það Edison sem fann hann upp, hann var bandaríkjamaður. Og fann meðal hans grammofóninn og ljósaperuna. Og Thomas Alva Edison. Þetta rétt. Við sjáum mynd úr íþróttum. Vesló hefur dinglað. Já, þetta taekwondo frá Suður-Kóreu. Já, það rétt. Fyrir tilbúnir? Já. Og við byrjum núna. Hvað heitir api Línu Langsóks? Níels. Rétt. Hvaða ættbálki var indjánahöfðingin Crazy Horse? Síjóks. Rétt. Hvaða ár var flóabardagi og húnaflóa? 1244. Rétt. Hvað er 13 sinnum 13? 169. Rétt. Hvað heitir forsætisráðherra Danmörkur? Rasmussen. Rétt. Með hvaða liði leikur Patrikur Jóhannesson? SN. Rétt. Hvert ættarnafn Finns í Dulafullubókunum? Trottevill. Rétt. Hvað heitir höfuðborgin í Úsbekistan? Taskent. Rétt. Hver leikur ásamt til mis næ aðalhlutverki í Mís og menn? Jóhann Sigurðsson. Rétt. Hver var fyrsti aðalritari Sameinuðu þjóðanna? Lí. Rétt. Hvernig komst Hussein til valda í Jórdaníu? 1923. Rangt. Hvað heitir hann? Hverjar voru myndirnar þrjár og hvað lék hann í þeim? Og fyrir hvaða tvær myndir fékk hann þessi eftirsóttu velun? Vesló? Já, þetta Tom Hanks. Myndirnar eru Philadelphia. Forrest Gump. Og hann fékk sérst Nobel-einu Óskarinn í þeim. Og hann var líka tilnefndur í Apollo 13. 13. Já. Og Tom Hanks fékk velunin fyrir... Hann lék á Apollo 13 leika geimfara. Já. Og í Philadelphia leika hann lögfræðing sem er eðinni. Og í Forrest Gump líka, já, Forrest Gump. Alls í sérstök persóna. Já, við getum að lýsa henni. Hún var alltaf mjög, svona, ekki alveg, jafn með hátt IQ á flestir. Ef ekki meira. En þetta rétt. Tilbúin? Já. Við byrjum núna. Hver höfundur bókarinnar handagúndavél?
Guðrún Helgadóttir. Rétt. Hvað nefnist það þegar tvö eða fleiri atóm binda saman með efnatengjum og haga sér eins og ein efnisinn? Sameind. Rétt. Hvað viðurlög fólust í Fjörbaugsgarði? Þrjú ár úr landinu. Rétt. Hvað íslenski knattspyrnumaður leikur með Leicester City? Arthur Gunnarsson. Rétt. Hvað starfar Haraldur Henrysson? Hann er hæstaréttardómari. Rétt. Hvenær skall heimskreppan á? 1929. Rétt. Hvaða klaustur lét Nikulás ábóti stofna þegar hann kom til Íslands eftir pílagrim? Munkaþverárklaustur. Rétt. Hvaða hluti heilans aftur mið eða fram hluti stýrir hugsun manna? Fram. Rétt. Fyrir hvað stendur skammstöfunin HSK? Hér er sama skarpið. Rétt. Hvaða hleðslu hefur flúor í því hon? Rétt. Hvenær var fyrsta Surtseyjargosið? 1963. Rétt. Hver var helsti höfðingi Haukdæla á 13. öld? Gissur Þorvaldsson. Rétt. Hvaða ár komust nasista til valda í Þýskalandi? 1933. Rétt. Hvenær var landhelgin færð út í 50 mílur? 1972. Rétt. Hvaða litur á ketti sem hefur annað auga gult en hitt blátt? Síams. Hvítur. Rétt. Hvaða nefnist forystu eða ritstjórnargrein í Dagblaði? Leðri. Rétt. Hvað lensa? Svona spjót, langt spjót fyrir Rétt. Hvað nefnist formlega sjálfstætt ríki sem lítur í einu og öllu vilja stórríkis? Leppríki. Rétt. Hver samdi tónlistina við söngleikinn Jesus Christ Superstar? Weber. Rétt. Hvað heiti söguhetjan í Tomb Raider? Lara Croft. Rétt. Fjórða bjölluspurning. Í upphafi var orðið, ljúkið setningunni til fulls og segið hvaða rit biblíunar hefst á þessum orðum. Þetta eru Jóhannes guðspjalli og það í upphafi var orðið og orðið var hjá Guði og orðið var Guð. Rétt. Við sjáum hér bresku leikonu, breska leikonu þakka fyrir Óskarsverðlaun sem hún fékk í fyrra. Og hér komin önnur sem gleðst með sínum eigin hætti. Og hér svo eitt sem að ræði sér ekki fyrir kæti. Þessi þrjú fengu öll Óskara í fyrra og nú spurt. Þessló. Justice of Duke Dent, sem svo hlut Óskar fyrir besta leikonu í æuka hlutverki fyrir Shakespeare in Love. Gwyneth Paltrow, besta Óskar fyrir besta hlutu, hlutverk. Já, hlutverk, hvern hlutverk, já. Shakespeare in Love líka, summynd. Og senast var Robert Dominini, sem hlut besti kallleikari að hlutverki. Og hann leikir myndinni Bella, Love is Beautiful. Og Dent sér ensk. Þetta rétt, þetta rétt. Jæja, tíunda spurning. Ef svo því öll vitið örugglega er kúgildi skilgreint sem ein gallalaus kýr á fæti. Nefnið aðra jafngilda mæli einingu. Vestló? Já, það sem sé ergildi sem jafngildi, sem sex ær, sex ergildi jafngilda einu kúgildi. Rétt! Svona fyrir forvitni, er þetta kennt í Vestló þar sem þessi viðskipta eining? Þetta er náttúrulega hagfræðin, náttúrulega. Hagfræðin, hún fylgir tímanum. Já, já. Þetta er náttúrulega verslunar skóli. Já, sjálfsög. Við byrjum núna. Hver leikst þér í kvikmyndinu Konur á barmi taugaáfalls? Almáttavar. Rétt, hvar bjó Páin mest alla 14. öld? Avinjón. Rétt, hvað heiti engillinn sem birtist Maríu May fyrir fæðingu Jesú? Rétt, hvað heiti forseti Finnlands? Baróninn. Rétt, í hvaða stjörnumerki er stjarnan Bellatrix? Orion. Rétt, í hvaða sambandsríki er ríki Nýja Suður Wales? Ástralíu. Rétt, hvers konar múslimar eru fjölmennastir í Afganistan? Síðar. Sundar. Rétt, hvað er sendiherra Íslands í Finnlandi? Kornelíus Sigmundsson. Rétt, hvað er liðið nú Íslandsmeistari í handknattleik kvenna? IBF. Rétt, hvað er leikstýri kvikmyndinni Ungfrúin góða á húsið? Gunni Halldórsdóttir. Rétt, í hvaða stjórnmálaflokki var Richard Nixon Bandaríkjaforseti? Republikani. Rétt, hvað heitir fyrsta ættin í Mónakó? Grimaldi. Rétt, hvað hét móðir Fenrisúlfs? Angurboða. Rétt, hversu oft hafa Danir unnið í söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva? Tvisvar. Rétt, hvað hét fyrsti forsætisráðherra Indlands? Nehru. Rétt. Nú spurt íslenskan sögustað. Þetta Þorvaldur Thoroddsen, náttúrufræðingur, en hann fæddist á þessum stað árið 1855. Rit hans uppruna dýrategunda og jurta var nýlega endurútgefið. 20 árum áður var stofnað á þessum stað fyrsta alþýðilega bókasafnið á Íslandi sem átti að efla upplýsingu, siðgæði og dugnað í hreppnum.
Þar starfaði einni á 19. öld bréflega félagi sem gaf út tímaritið Gest Vestfirðing. Félagsmenn í þessu félagi voru meðal helstu stuðningsmanna Jóns Sigurðssonar í sjálfstæðismálinu og presturinn á þessum stað var Forsbrekkin. Hann hétt Ólafur Sívertsen. Hvaða staður þetta? Vestló? Þetta Flati á Breiðafirði? Það rétt! Við ætlum að sjá myndir úr erlendri borg. Borgin sem við sjáum hér varð fræg eftir alþjóðlegar friðarástefnur sem þar voru haldnar árið 1899 og 1907. Vinsælt hefur verið síðan að halda alþjóðlegar ástefnur í þessari borg. Síðan árið 1920 hefur mikilvæg alþjóðastofnun átt hér sæti sem nú er á vegum Sameinuðu þjóðanna en má kallast helsta arfleifð þjóðabandalagsins sáluga. Í þessari borg býr nú hálf milljón manna og þar frægt safn kennt við Márus nokkurn sem var þjóðhöfðingi landsins á 17. öld. Eru þar meðal annars verk þeirra Vermeer og Rembrandt. Vestló. Rétt! Og þá sjáum við fána. Þetta er fáni ríkis þar sem rúmar 10 milljónir manns búa. Það er af 2 milljónir í höfuðborginni. Vestló? Já, þetta er Ungverland og þeir þetta Magyarar. Hárétt. Fimmtánda bjölduspurning. Við förum í skýriskó. Hér sjáum við káta skóarmenn sem ýmsir kannast við. Deilt að hvaða markir sagnir Hróa Hött styðjast við sögulegan veruleika hitt þarf ekki að efast að Nottingham til og þar hefur verið fógeti. Ríkar Jónsarta og Jóhann Landlösi. Hárétt! Núna, hvað heitir nýjasta bókin Stellu Blómkvist? Pass. Hver var síðasti landshöfðingin yfir Íslandi? Magnús Stephensen. Rétt við hvaða fjörstundu kópasker? Þyrstilur. Rangt hvaða kona situr á þingi fyrir Framsóknarflokkinn Reykjavík? Jónum Bjartams. Rétt hversu mörgst vindstiga kaldi? 5. Rétt hvaða kryddpían Melanie C oftast kölluð? Sporty Spice. Rétt með hvaða knattspyrnuliði leikur Sinisa Kekic? Pass. Hver leiðir Sjálfstæðismenn í Norðvesturkjördæmi kosningunum í vor? Pass. Fyrir hvaða ljóðabók fékk Snorri Hjartarson bókmenntavelun Norðurlandaráðs 1981? Undir heiða morgun. Í Hestubjörgi. Rétt, rangt hvaða hljómsveit sigraði í músíktilraunum árið 2002? Úti. Rétt, hvert er póstnúmerið í Vestmannaeyjum? 800. Rangt, hvaða ár var bruninn mikli í Kaupmannahöfn? 1728. Rétt, hvort er Ríolt súrt eða basístberg? Basíst. Rangt, hvaða persóna í bráðavaktinn á sonin Rís? Benton. Rétt, hvað er bjuggu þau Ingjaldur og Helgi Fíl sem sagt er frá í Gísla? Ég Helgi seg. Rétt, hvað heitir gjaldmiðlinn í Hvítarússlandi? Rúbla. Rétt, hver er stjórnarformaður Landssímans? Rannur Rist. Rétt, hvað er Daniel Eik og knattspyrnu minn Chelsea? Grankjær. Rétt, hvernig er 25 skrifað með rómönsku? Já, þetta myndi vera... Púrkva pa, af hverju ekki á fransku? Og Chartó. Já. Sem að... Jarðfræðistónin. Já, Sigurjón Ólafsson gerði lágmynd á honum fyrir utan... félagsvísindastofnun í háskólanum. Þetta var Straumfjörð, það dóu 28 manns, einn lifði af en var blindur vegna sjóseltu og hann rak upp á með landganginu til Íslands. Þeir höfðu deginum áður sleppt hrafni haldið hrafn þarna í húsinu, það þykir ógæfa. Það sagðist Frans Stansonskip. Já, vísindamaðurinn hafði staðið fyrir þessu og þá hann steytti á skeri sem að hét Já, það er væntanlega ekki spurningin. Og já, þarna er listaverk eftir hann og þeir voru fluttir og það var minningarathöfn sem var haldin í Dómkirkjunum þá. Þeir voru fluttir allir í líkfylkingu á svona... Vögnum? Vögnum, já, pallbílum og fluttir til Frakklands þar sem að þeir voru jarðaðir. Já, býja ykkur frætt. Jæja, þriðja bjölduspurning og nú leggjast liðinni í biblíuna held ég fyrir næstu þætti.
Fjölmargir Kópavogsbúar sem og aðrir landsmenn brugðust ókvæða við þegar sjónvarpi flutti af því fréttir að nauðsynlegt gæti reynst að rífa eða að minnsta kosti hylja. Já, þetta gerðist núna 1. apríl síðastliðin, væntanlega, og þetta var vegna Kópavogskirkju sem að McDonald's ætlaði að lögsækja fyrir það að þeir voru of líkir, sem sett merki McDonald's. Já, og kirkjunar, manstu hvað teiknaði kirkjuna? Nei. Og sem sagt Gunnar Birgisson og Sigurður Geirdal forseti bæjarstjórnar og bæjarstjórnir þeir tóku þarna þátt í þessu gríni og fólk kom þarna og þeir sögðust vera að bjóða upp á hamborgara þarna fyrir utan og það átti sem sagt að hylja hana með klútum kirkjuna vegna þessa og þetta var sem sagt 1. apríl síðastliðinn. Varst það ekki þú sem að flutti fréttina að þessu? Já, stundum höfum við áhyggjur af því að spurningar sem við semjum séu of þungar. Svarið þessar spurningu var McDonald's, takk fyrir. Það kom alveg 1895 kom út bókin Der Judenstaat eftir austuríska blaðamanninn Theodor Herzl, en hann var af gyðinga. Hugmyndir þessar vöktu athygli ýmissa ráðamanna og leiddu þær að lokum til stofnun Ísraelsríkis árin í... Já, þetta var sem sagt upphafsmaður sionismans, þessi Herzl, og Ísraelsríki var stofnað 1948, fyrsti forstinn var Weizmann, fyrsti forstinn var David Ben Gurion. Og núverandi forstinnsráðherra er Sharon. Sharon og... Rétt! Á þremur stöðum á Íslandi hefur sérstökum rannsóknarstöðum verið komið upp til að rannsaka tiltekin náttúrufyrirbrigði. Það sem gerir þessar rannsóknir jafnvel enn á... Já, þetta eru norðurljósa rannsóknir sem að fara fram og ég held að Japanir standi fyrir þessum rannsóknum og þetta er gert vegna og þetta er Einar Benediktsson seldi náttúrulega norðurljósunum á sínum tíma og þetta er gert sem sagt hérna vegna þess að ljósmengun er afskaplega lítil á Íslandi og Japanir geta ekki gert þetta heima og við erum náttúrulega á það norðlægum slóðum og þetta er sjásteiningu á norður og suðurhveli hann er farinn að kinka á hvað þetta er rétt. Þetta er rétt. Og við spyrjum íslenskan myndlistamann. Ólíkt löndum sínum sem á fyrstu árum 20. aldarinnar voru vanir að láta myndlistanám í Kaupmannahöfn duga, hélt þessi listamaður á vit frekari ævintýra. Hann innritaðist í skóla franska málarans Henri Matisse. Jón Stefánsson. Rétt! Viðli, þá var það stíl, Steinn og Aldur í Fljótafinn? Já, stíginn standa þannig að Vestlunarskóli Íslands er með 29 stig og Menntaskólinn við Hamrahlíð 25. Hvaða súputegund notaði Andy Warhol sem fyrirmynd fjölda? Campbells! Rétt, hvað eru margar stjörnur í fána Evrópusambandsins? 12. Rétt, í hvað íþrótti keppnum Stanley bikarinn? Ísokki! Rétt, hvað nefndust lögin hvíldartíma hásetta og tógunum frá nýttinu? Lögin! Rétt, hvað í hvaða borgar ritaði Anna Frank dagbók sína? Amsterdam! Rétt, hver er frægasti sonur borgarinnar Tígrit? Saddam Hussein! Rétt, hvert er efnifræði tákni fyrir óson? 100 metra hlaup. Rétt. Hvað eru margir hvítir reitir á skákborði? 32. Rétt. Hvaða morðmáli fjallaði skáldsögunni Svartfugl? Morð á sjöndá. Rétt. Hver lék blokkumannaleiðtogann Malcolm X í samnefndri kvikmynd? Denzel Washington. Rétt. Á 19. öld fengu íbúarnir á sig orð fyrir að vera slingir skákmenn. Sögur að tafla áhuga þeirra bárust jafnvel til annarra landa og tók á sig furðulega myndir. Ein IQ-sagan var á þó leið að íbúarnir gætu tekið það svo nærri sér að tapa í skák að þeir vörpuðu sér fyrir björg. Á þessum stað hefur verið afhjúpaður minnisvarðu bandarískan auðkýfing sem hreyfst svo mjög af skák áhuga fólksins að hann gaf íbúum nokkur forláta taflborð, myndarlegt bókasafn og veglega peningagjöf. Grímsey. Rétt! Er í orðum. Fyrsta vísbending upp á 3 stig og við spyrjum mann. Sjálfur hafði hann hugað að verða læknir en fjölskylda hans vildi að hann yrði embættismaður. Hann var því sendur til laganáms í Lundúnum. Er þetta Gandhi? Já! Já! Þetta er spurning. Árið 1994 gerði íslensk söngkona Garðinn frægan í söngkeppni erlendis. Þetta var semst árið 1994. Sigríður Beinteinsdóttir söng þetta lag, bað hann af samnefinn í jólasöngkeppni í norrænni sjónvarpsstöð á íslensku og tungu heimamanna. Hvaða tungumál er það? Norska. Það er norska. Svar á öllum þeim atriðum sem spurt er fyrir það að fást 3 stig, annars ekkert.
Hér sjáum við þrjár opinberar byggingar í Reykjavík sem flestir ætti að kannast við, öllega húsin það sameiginlegt að þau voru reist í öðrum tilgangi en þull. Já, stjórnarráð var reist sem fangelsi og síðan sást hús hérna Hérastóms Reykjavíkur. Það var reist sem... Jú, það var banki og svo var Íshúsið gamla og sem er núna listasafn. Og það, sest, það var áður, hérna, það var áður skemmtistæður. Og við hefur einnig verið skemmtistæður. Já, það er. Í hvaða borg á Norðurlöndum er Bislett íþróttaleikvangurinn? Hérna, Oslo. Rétt hvaða miðjaldateiknum myndi heiti og skapaði bandaríkjamaðurinn Hal Foster? Prins Valiant. Rétt í hvaða haf fellur á hún Rón? Adrian. Rangt hvaða dýrategund eignar stærstu afkvæmin? Stifrur. Rétt í hvaða kvikmynd Stanley Kubricks lék Peter Sellers þrjú hlutverk? Dóttir Reykjavík. Rétt hvaða arkitekt teiknaði Þingvallabæinn? Gunnar Samuelsson. Rétt í hvaða borg var lagið við íslenska þjóðsöngi samið? Kaupmannahöfn. París. Rangt hver er fjölmennasta borgin í Wales? Cardiff. Rétt hversu margir ökumenn fá stig fyrir hverja keppni í Formule 1 kapasturinnum? 6. Rangt hvaða banki var klofin út á Landsbanka Íslands á 1961? Dönum. Rétt í hvaða smáríki er katalónsk og opinbert tungumál? Katalóníu. Baskalandi. Rangt hvaða bæ heita, í hvaða bæ heita allar götu bæði íslenskum og frönskum nöfnum? Fáskúrni. Rétt hvaða rocksöngvari sem nú er látinn fættist á eyjunni Zanzibar í Afríku? Freddie Mercury. Rétt við hvaða fjörð stendur Súðavík? Altafjörð. Rétt í hvaða bæ á Íslandi rís nú hverfið þar sem götu heitir vísaldi staða í Danmörku? Garðabæ. Rétt á hvaða fundi var skipting Evrópu ákveðin að loknum Napóleonsstríðunum? Vínafundinum. Rétt hvaða nefnast verðlaunin sem erlendir kvikmyndagagnrýnendur í Hollywood veita á hverju ári? Pass. Í hvaða landi var samþykkt í þjóðaratkvæðagreiðslu 1999 að lúta áfram bresku krónunni? Gíbraltar. Rangt. Fyrsta vísbending gefur þrjú stig. Gríðarlega mikið hefur verið skrifað þetta mannvirki og hverju ári bætast við nýjar bækur sögu þess. Stonehenge. Það er ekki lagi heima hjá okkur rétt. Og fyrsta vísbending gefur þrjú stig. Ef trúa mætti öllum sögunum af ævintýrum þessara persónu væri óhætt að segja að engin maður, hvorki fyrr né síðar, hefði lifað jafn æsilegu lífi. Er þetta Indiana Jones? Já! Mér! Svolítið spes. Tilbúinir? Já. 100 sekúndur, við byrjum núna. Með hvaða sænska knattspyrnuliði leikar Ásthildur Helgadóttir? Malmö. Rétt hvaða bókmyndastefnu innleiddi Bjarni Thorarensen á Íslandi? Rómantík. Rétt hvaða apategund sem er náskyld manninum lifir einungis villt á Sumatra í Borneo? Komodódrekinn. Afsakið? Komodódrekinn. Ná, rangt hverju tilhengjaði Egill Skallagrímsson kvæði höfuðlaust? Eirík í Blóðöx. Rétt hvaða borg leggja flestir leiðangrar og Everest fjall á stað? Katmandú. Rétt hvar á landinu Steinasafn Petru Sveinsdóttur? Stöðfyrri. Rétt hvaða trúahópi til eru flestir íbúar í Utah í Bandaríkjunum? Mormónar. Rétt hvaða veitingahúsastaða keðju Ráku Bruce Willis Sylvester Stallone og Arnold Schwarzenegger? Rétt hvaða ár voru fjöldamorðin á torgi hins himneska friðar? 1989. Rétt í hvaða kaupt hún stendur á Búlandsnesi? Djúpivogur. Rétt hverra þjóðar er tónlistamaðurinn Leonard Cohen? Kandískur. Rétt hvaða bandarísku borg er Sing Sing fangelsið? New York. Rétt hvaða kerfi var fyrst löglegt í Frakklandi 1799? Metrakerfið. Rétt hvaða fræga franska ilmvatnstegund var sett á markað þann 5. ár 1921? Chanel. Coco Chanel. Nei. Þessi leikarar eiga það sameiginlegt að þau hafa öll leikið illmenni í kvikmyndum njósnarann James Bond. Já, þetta er sérst Christopher Walken, Sophie Marceau og Christopher Lee. Christopher Lee lék manninn með gullbyssuna. Sophie Marceau í hérna The World Is Not Enough. Hún lék þar Electro King, olíubarón. Nei. Jú. Er það ekki? Nei, svo fyrir maður sá. Og Christopher Walken. Hann lék Soren í kvikmyndinni A View to a Kill. Og ég glemmi Christopher Lee náttúrulega í Man with the Golden Gun. Rétt! Og þá komið að því í annað sinn í sögu þessara keppni að úrslit munu ráðast
með bráðabanna. Þann 5. nóvember árið 1993 safnaðist hópur fólks. Þau fóru sett á Snæfellsjökul, þau held að það væri að koma geimverur þar klukkan eitthvað 9:13. Snæfellsjökull er í Snæfells og Hnappadalssýslu. Hvað heitir hann bróður þessu? Magnús Skarphéðinsson, bróður þessu Skarphéðinsson, átti frumkvæði þessu. Hann er forskrakkingur. Hann er þessa samtaka. Félag sem fljúgandi fyrirluti. Og í dag er hann hérna, hann er í formaður hérna Sálarrannsóknar félagsins, þessi maður, Magnús Skarphéðinsson. Snæfellsjökull er í Snæfells og Hnappadalssýslu, eins og áður hefur komið fram hér. Og Sjúlsvörn skrifaði sögu sem heitir. Já, það sem að hérna inngangurinn er. Þess að sett. Rétt! Þriðja spurningi bráðabanna. Svavar Guðnason er einhver snjallasti myndlistamaður sem Ísland hefur alið. Hluta fyrir síns starfaði Svavar erlendis og var skeið viðriðin hóp listamanna sem kallaði sig Kóbra og gaf út samnefnt listtímarit. Nafn Kóbra hópsins var fengið með því að skeita saman upphafstöfum þriggja evróskra höfuðborga. Hverjar eru þær? Þetta eru Kaupmannahöfn, Brussel. Brussel. Og Amsterdam. Amsterdam. Nei, sérst, sé og Kaupmannahöfn. Já. BR, Brussel, A, Amsterdam. Svar frá okkur. Kaupmannahöfn, Brussel, Amsterdam. Rétt! Skólans innilega til hamingju og þakka Borgarhólsskóla jafnframt fyrir prýðis góða frammistöðu og jafnframt vil ég koma á framfæri þökkum til allra liðanna sem tóku þátt í keppninni að þessu sinni. Innilega til hamingju! Skemmtilegt sem ég held að sé hægt að gera, að vinna þessa keppni. Þetta er bara alveg ótrúlegt og skiptir bara öllu máli, held ég. Þetta er ótrúlegu sigur bæðið frá okkur og skólan. Já, að vinna tvöfalt í ár líka. Saminar bara allan skólan, bara í eitt. Já, sko. Við erum bara ein fjölskylda núna. Frábær endir á frábæru skólaári. Núna, hvað heitir persónan Rússi Willis í dag í Hallmyndunum? Tómasteinn! Rétt, Bóir Hallgrímskirkja kirkja tæpi 55, 65 eða 75. 75! Rétt, í hvað íþrótt keppirinn 14 ára gamla Michel V? Golfi! Jæna! Rétt, er Surtsey yngsta eiga í heimi? Nei! Rétt, í hvaða landur eru flesta kvikmyndir framleitar? Ítalíu! Rétt, hver skrifaði fyrstur Tassan konung apanna? Barros! Rétt, hversu gamall væri Elvis ef hann væri á lífi? 74! Rétt, hvaða franski vísindamaður fann upp gerilsneiðinguna? Pastor! Rétt, hversu mörg augu hafa býflugur 2, 4 eða 5? 5! Rétt, hvaða teiknimyndapersóna hrópar í tíma og ótíma jabba-dabba-dú? Frensilsson! Rétt, hvaða fyrirbæri smíðar Baker aðalega? Tunnur! Rétt, hvaða ár tók Tony Blair við sem forsætisráðherra Bretlands? 27! Rétt, hvaða skákmaður hélt heimsmeistaratitlinum í 27 ár? Hérna... Hraðaspurningamastu? Já, Kortsnoy. Nei. Stundum geta atrið í umhverfið okkar orðið svo hversdagsleg að við tökum ekki eftir þeim.
Öll höfum við haft þessi merki fyrir augunum, án þess tó að veita þeim sérstaka eftirtekt. En við spyrjum, hvar eru þessi merki? Peningasæðlum. Peningasæðlum. Öryggismerk á peningasæðlum? Já. Svo það er, já. Ekki hægt að fara það. Og komið sem sagt á nýju, sem sagt, 5.000 krónur og 1.000 krónur sæðlum. Þetta er rétt í ákvörðu eða vera að... Sjöfunda bjöldu spurning. Í fyrra sumar afhjúpuðu forseti Íslands og borgarstjórinn í Reykjavík listaverk við suðvesturhorn Reykjavíkurtjarnar. Listaverkið er höggvið... Þetta er sem sagt steinn, friðarsteinn frá sem sagt Hiroshima í Japan sem Japani gaf okkur og er sem sagt til þess að minnast kjarnorkusprengjuna sem var sprengd árið 1945 í ágúst. Hárétt! Hinn 4. ágúst árið 1919 varð uppi fótur og fýtt í Reykjavík þegar Gullfoss kom til hafnar. Borð var hópur knattspyrnu manna frá danska félaginu AB í Kaupmannahöfn. Með því liði lék íslenskur piltur Samuel að nafni og var hann talinn einn besti knattspyrnu maður Danmörkur þær mundir. Bróðir hans, Friðþjófur, sem hér má sjá, var hins vegar besti leikmaður íslenska úrvalsliðsins og skoraði tvö mörk í frægum sigurleik á Dönum. Er það Guðmundur Thorsteinsson? Muggur? Rétt! Já! Minnsta og jafnframt elsta bókasafshús landsins sem enn er í notkun var byggt árið 1864 til að hýsa bókakost íbúan á staðnum. Er þetta bóksum í Flati? Það er rétt! Já! Rétt. Í hvaða sæti lendi Stefán Friðrik Stefánsson í prófkjöri Sjálfstæðisflokksins á Akureyri? Rétt. Hver var fyrst íslenskra kvenna kjörinn í borgarstjórn? Rétt. Hvaða ár sigraði Ísland í Eurovision? Rétt. Hvað heitir atriðin sem Óli náði norðan í boðafræði? Kúmi. Rétt. Hvað gerðast ósíþættinni? Júmó. Rétt. Hvað er hvaða flokk sat Hannibal Antonsson úr fyrst á hún? Rétt. Hver er þriðji starfinn í nýjum starfrófinu? Rétt. Þið eruð mestir, bestir, flottastir og hófarastir, eða ekki? Það er rétt. Já, það er rétt. Má segja það. Tilbúnir? Já. Já, við erum tilbúnir. Já. Við byrjum núna. Hvað heitir arftaki Guttorms í Hústýragarðinum? Eldur. Rétt. Með hvaða félagi leikur Guðmundur Stefensen Íslandsmeistari í borðtennis? Malmö. Rétt. Hver var fyrstur til að komast á Suðurpólinn aftur til byggða? Amundsen. Rétt. Hvaða ár dó Napóleon? 1814. Rangt. Hvaða landi hefur jarðskjálfti valdið mestu manntjóni? Japan. Rangt. Hvaða myndtökari gerir litlu hafmeyjuna? Nína Tryggvadóttir. Rangt. Hver hefur oftast orðið heimsmeistari á brimbretti? Pass. Rangt. Já. Hvaða eru stöðurnar eða posisjónurnar margar í ballett? 5. Rétt. Fyrir hvaða flokk situr Guðmundur Hallvarsson á Alþingi? Sjálfstæðisflokk. Rétt. Hversu margir forseta Bandaríkjanna hafa verið myrtir í embætti? 3. Rangt. Með hvaða liði leikur Jón Arnór Stefánsson? Hann leikur með Napoli. Rétt. Hver er starfandi forsætisráðherra Ísraels? Ormer. Rétt. Hver samdi heljaslóðarorrustu? Gvendil Grundal. Rétt. Hvað eru mörg föll í finnsku? 6. Rangt. Hvaða frumefni táknað með CR? Króm. Belgi. Rétt. Hver hefur oftast verið valinn íþróttamaður ársins? Vilhjálmur Einarsson. Það er rétt. Höfum við það og Steinunn Vala, hvernig endaði þetta? Endaði þannig að Vestló náði sér 21 stig og Menntaskólinn Hraðbraut 17. 21-17 til hamingju Vestlingar. Ég heiti Ásgeir Ellensson. Árni Már Rastafjörður. Og Hafsteinn Gunnar Hauksson. Hefjum við hraða spurningar, við byrjum núna. Hver skrifa Jónsbók þá sem kom út fyrir síðustu? Einar Kórsson. Rétt. Í hvaða borg fekk Vala Flossadóttir bronsverðlaun á Ólympíuleikum? Sindri. Rétt. Hver er forseti Filippseyja?
Arroyo. Rétt, hver er höfuðborg Flórída-ríkis? Tallahassee. Rétt, hver leikur Gabriel Solis í aðþyrnitum eiginkonum? Ég var langur ég. Rétt, hvor er sunnar Grenivík eða Dalvík? Grenivík. Rétt, hver er sætist tala kolefnis? Sex. Rétt, hver málaði myndina Gullfjöll? Hérna, Svava Guðnason. Húsið var opnað fyrir 9 árum, en veita þurfti sérstaka undan þá frá aldagömlum reglugerðum. Þetta er glópleikusir í London. Já. Já. Það sagði við hundana, er þetta Lassi að leika? Þetta er Lassi, einhvern okkar. Lady úr Disneymyndinni og hundurinn Rex úr geðþekku samnefndu þáttum. Þáttaröðin. Nei, tökum frekar, tökum frekar leiku. Ok. Herru. Við ætlum breynsu, tökum læku, Lady Æ, og... Æ, ertu viss maður. Ok, tökum Lassi, Lady og Rex. Já, eitthvað fleira? Þetta úr þáttunum náttúrulega Rex, Inspector Rex, þýsku gæða þáttunum. Þetta ekki Kommissar Rex. Kommissar Rex. Kommissar Rex. Lady er under úr, Trump. Já, Lady under Trump. Það er hérna, hefðarfrúin og umrenningurinn á íslensku. Og Lassi leik í hérna samnöndum gæða sjónvarsþáttum hérna á árum aður. Rex er sérferhundur. Já. Já, það er Lassi er hérna... Lady er alltaf að Cocker Spaniel. Cocker Spaniel og Rex er hérna eitthvað fyrst og gott. Já, hann er, náttúrulega Rex er sérferhundur. Sérf, já, ok. Það vantar bara fyrsta. Lassi er Golden Retriever, það segja það. Ok, já, það er ég. Okay. Við höfum lokið okkur að. Ég kom þetta að við förum okkur yfir í fjórðu bjölluspurningu. Í skáldsögu Ólafs Gunnarssonar Vetrarferðinni sem kom út árið 1999 er mikið sótt í eina af bókum Gamla testamentisins. Fjölskyldu. Vesló? Jobbsbók. Þið segir Jobbsbók. Það er rétt. Sjöfunda bjölluspurning. Orð ættað úr ítölsku sem þýðir sorg. Er þetta pieta? Já, já. Áttunda bjölluspurning, við keyrum þetta áfram. Við ætlum að spyrja land. Það var mikið nýlenduveldi á 16. og 17. öld, en veldi þess hnignaði eftir það. Höfuðborgin laðist í rúst eftir mikinn jarðskjálfta og flóð. Þetta er Portugal. Og höfuðborgin þar er Lissabon. Höfuðborgin Lissabon, þessi jarðskjálfti er 1755. Forseti Portugals er Jorge Sampaio og hérna forsætisráðherrann heitir Sókrates. Silva er að fara að taka við. Da Silva er nýkjörni forseti Portugal og bara landamæri að hérna Spáni og liggur út á Atlantshafi. Helstu borgir aðrar eru Porto. Hérna Benfica sem er góður hluti og hérna sem að slógut Liverpool. Slógut Liverpool. Já. Frábærum árangri. Og hérna Já, ég ætla ekki að vera að fela ykkur á þessu. Þetta er löngu, löngu komið. 13. bjölluspurning. Við spyrjum íslenskan myndlistamann. Hann fæddist í Neskaupstað árið... Er þetta Tryggvi Ólafsson? Það er rétt. Við spyrjum spendýr. Einhyrningar eru ein af þekktustu töfraskepnum forn og miðalda. Er verið að spyrjum nákval? Er verið að spyrjum... Nákval. Nákval. Þetta er nákvalur. Já. Þríþrautin, við ætlum að sýna þrjár myndir og berum síðan upp spurninguna. Þið verðið að svara öllum atriðunum sem spurt er Þá fást þrjú stig, annars ekkert. Þetta ágæta fólk á það sameiginlegt að hafa á síðustu árum komið hingað til lands til þess að leika í kvikmyndum. Hvað heita þessir leikarar og nefnið tvær af myndunum sem... Hérna, er spurt, Julia Stiles og hún leikur í A Little Trip to Heaven, Ryan Phillip, Flags of Our Fathers og... Bill Nye. Stórleikaran Bill Nye. Það er rétt. Þetta þáttu veslingar til hamingju. Takk fyrir. Við erum náttúrulega ánægðin að þetta.